Silav bînerê ja bînerê kanalê Badîna Sad, bînerê bernamê morkirin. Eve careke dî xizmet xizmeta we da ji bo pêşkêşkirina xelekeke dî ji bernamê morkirin ku bernamekî taybet e bi êziya vê girêdayî. Bînerê ja di vê xelekê de jik em dê li bêjin kevintirîn gundê êzidiyan evî bernameyê çêkin ew jî gundê Êsiya ye ku ji alî rewşenbîrî ve, ji alî civakî ve, ji alî mêjûyî ve, ji alî xizmetguzarî ve ka çî hatiye kirine bo vî gundî em dê behs kein dilgel hejmareke kesanên bernasê di civaka êziyan de, rewşenbîrên êzidiyan û taybet jî devera êsiyan berê Saleh Misto Liyas wekû rewşenbîrek, dîsan jî Hecî Heyder Eto wekû kesanekî bernas civakê de, Liyas Koçê wekû mixtarê gundî, Heythem Hesen ku mamosta û rewşenbîr, dîsan Smeîl Reşoş bijîn ew şek kesanekî bernas di civakê de, Qasim Mîrza Qasim ew şek rewşenbîr e, Zêdo Hesen Cindî wekû mamosta û rewşenbîr, dîsan jî Xelef Hacî Ilyas wekû kesanekî bernas di civakê de. Ku em dê bitir ser vî gundê axivîn, em bitir bo xelkê xwe, bo bînerê xwe, bo kesanê dî bideniyê diyar kirin ku gundê Êsiya çi ye û kengî hatiye dirustkirine û çî xizmetguzarî lê hatine kirine û çî arîşa wan heyne ku bîne berçav da ku cihên peywendîdar jî xwe lê bikene xwedan. Lê berê em biçîne nik mêvanên xwe di amûn pêk ve gudara vî klîpî dikeyn û morkirin dê berdewam bin. Kengî carekê bêje bila Ez wesiyam li hêviya te Dilim û gemiya xeman Ma ne besa heta kengî carekê bêje bila Ez wesiyam li hêviya te Dilim û gemiya xeman Poşman bî, poşman bî, poşman bî Bawer bike poşman bî, poşman bî, poşman bî, poşman bî Bawer bike poşman bî. Bişim peyda nake Zanim her wek xwe dikey Tu digerî roj bê rojê Nexwe min derbas bikey Diçi bişim peyda nake. Poşman bî, tê poşman bî, tê poşman bî. Bawer bike tê poşman bî, tê poşman bî, tê poşman bî, tê poşman bî. Bawer bike tê poşman bî. Mixabin wekî te eşq û evînê bike. Ew rastî bû min bo te got, ev te xwe dikî. Mixabin wekî te eşq û evînê bike. Ew rastî bû min bo te got, ev te xwe dikî. Tê poşman bî, tê poşman bî, tê poşman bî. Bawer bike tê poşman bî, tê poşman bî, tê poşman bî, tê poşman bî. Bawer bike tê poşman bî. Careke dî silav bînerê ca. Wekû pêşî de me dê diyarkirin ku niha em li gundê Êsiyayê ne ku tê diyarkirin kevintirîn gundên Êzidiya. Em dê di vî xelekê de ji ser vî gundê axivîn ji aliyê rewşenbîrî ji aliyê mêjoyî ve. Wekû pêşî de me diyarkirin hejmareke kesanên rewşenbîr û kesanên bernasî civaka Êzidiyan de û li Êsiya jî ku kesanên bijîn bi barê rewşenbîrî de ji şareza em dê bitir ser vî babetê axivîn û ser gundê Êsiya. Pêşî de heka ez ji te dest pê bikim mam Hecî. Heka ba me behsa gundê Êsiya bikeyî. Çî ê te bîra te li gundê Êsiya kevin de? Hûn ser çava hatin qenatê Badînê. Me pê xweş ew hatin qenatê Badînan hûn gelek xêr û silamet hatin û ser çava hatin. Walla em dê çekê behsa gundê Êsiya keyn. Behsa gundê Êsiya keyn. Êsiya gundekî qedîm e û wextekî ê Şêx Nasir Xwedê bi rehmînê Şêx Nasir babê Şêx bû li wî wextî em zêdetir niqarîn bes tarîxê bo me gotiye bab û bapîrên me gotîne li wî wextî ev gunda min î ava kiriye li wextê Şêx Nasir em hemû kom bûyne têre de û pênc şeş eşîreyê tê de heyn û şêx in û pîrên û mirîdên û feqîrên û feqîrê şîxa dî şikabûn di gundî de û pênc şeş dibêjin berê wextî wî wextî digotin eşîrên noka eşîrê nema em êzidî ne hemû ferqa me hemû ez berê de li wî wextî de nebû hemû wekî bira bûn û wekî xwişka bûn gelek dieyîşîn li wî wextî li wî wextî heta noka em gundê me maşala gundekî qedîm bû ji kevnar re daya û maşala yî boş bû ji wî wextî alem kêm bû gundê me teqrîben şêst heftî mal tê hebû baş tê te bîra min li wî wextî sala 56 û 70 ez geştîmê ya tarîx tê te bîra min û elhemdullah hemû têk da bi îş dibin û xoşî û biratî bes em dê tiştekî bêjîn ser gundê Êsiya û bo tarîxê jî dê bêjîn ma sebebayê çi ye ev e 180 sala dê bêjim bab û kalên me li hêre li wî wextî û heta noka em gundê Êsiya em ne wekî alemê alemê heta noka senetek nîne bi erdê xwe ev e 180 sala bab û kalên me hemû li vî gundî çînin û ziraetê dikin heta noka eqd dil ser nabê wan bila bo me senetekan warên me bila bo me senete em dawa hemû ciwamêra dikeyn bo me senetekan şolên me bi rê veben û berê xwe bidene gundê me û maşallah gundê me nokeyê ava bû bûye 300 400 mal. Maşallah ava ya û hûn gele bi xêr û silamet hatin. Yanî mam Hecatan û bêjin erdê tu nehatine senetkirinê we daxwaz kiriye ku hûn hatine senetkirin? Em Xwedê em ava 180 sala ba pîrên min ha geştîme ba pîrê min we kirî û li ba pîrê babê me hatiye hêra li mala Şêx Nasir li wî wextî erd kirîne û gundê me hemû ne me bi tenê gundên me hemû eşîra bine min nevêt ez navê eşîra bêjim em hemû birayet êkîn êzidîne ferqa me hemû nîne heta noke senete nekirîne erdên me malên me qesrên me ma çêdibit Xwedê qebûl diket heta noke tu Seba hezar sal e tu li van gunda de û li hemû gundê Êzidiya û hemû erda senete nebit. Ma çê dibit? Bila bo me senetekan, bila şolê me birêve bin înşa em memnûnî wan în. Here noka ta hindek kolanên me yê tenê ta noke niqarî îd û erefatê di me ne noke te diçim borim niqarim biçime îdana mala mirovê xwe, gundiyê xwe. Ma eva daxwaza Hemû alemê û hikûmeta heye û Herêma Kurdistanê heye bo me misaeda vî gundî bikin, gundekî kevne berê xwe bidene me. Û hûn gelek xêr û silamet hatin û ser çave hatin. Belê Seyda ka tu ji bo me behsa mêjeya vî gundî çekê bikî zehmet nebitin. Ka wek Êsiya yanî ku Êsiya gundekî kevne tête yanî manaya ramana Êsiya Êsiya Mirov dikare dibêjit ku gelek tehlîlê tên, gelek tîcaretê tên. Êsiya tête nasîn ku wek rûnayî hilbûn yanî ku manayê eva ya hilbûn çawa ku mirov dikare dibêjit wellahî hilbûna cîhana yanî beşerî lê peyda bûye ku hatiye dekirkirin di kîtaba Meshefa Roj de ew Meshefa Roj yanî kîtab kevintirîn Kîtaba Mu'teqedê Êzdiyê û Dînê Êzdiyayê kevna tu der de hatiye dekirkirin û piştî Enwer Manî ji wa dekir kir kîtaba xwe her îtîmad ser kîtaba Meshefa Roj ku Êsiya hata boçî gotinê Êsiya çengû jiyana beşerî lê peyda bû yanî ku ewil car jiyana beşerî lê peyda bûye fa em dibêjin yanî ku îhtîmala mesela ku berî hezar çend hezar sala ew wextê beşer lê peyda bûye hatiye Êsiya ew Maneke dî şiwayî êsiya dibêjin ku rûnayek li wextê berê zemanê berê ku rûnayek lê peyda bû lê îsiya li menteqê îsiya ku dibêjin lê îsiya eva ji ber hindê gotinê êsiya. Ê kedî şiwayî yanî ku dibêjin mesela ku du minasebê teyn li hêra du mezarê teyn eva bên nîşana êziya serê gundî û li binê gundî şik memê êsiya ew ji gelek kevna dibêjin nîşana Adem a. Ew nîşana Adem bêjin lê yanî ku xelkê dîtiye ku rûnayek lê îsiya ji ber hindê digotinê êsiya. Vêca eva girê dana wê mêjûyê be. Wekî dî şi gelek beşer hatiye eva hezaratê sala meselen ku zemanê Şêx Nasir ji zemanekî ne gelekî kevn e bes li berî wî Babê Şêx û eva gundê Babê Şêx bûye û gundê Babê Şêx Şêx Reşkê Babê Şêx Nasir û piştêngê Şêx Nasir û teb'an berî Şêx Nasir koçek binî hatibû Babê Şêx. Ew kerametê hate serê ew gunda wextê Henry Layard musteşriqê musteşriqê îngilîzî bû atharî Brîtanî Henry Layard hat li hêra li gel Babê Şêxê Şêx Nasir diaxivî yanî digot jiyana vî gundî wisa ye heta wî wek xerîtekê çêkiribû di şêrê de ço pêçka çone ziyaret. Vêca ew kîtaba dekirkirî heta gelek ew kîtaba Henry Layard çi ku ew bûye mesderekî gelekî esasî ku êzdiyatî îtîmad û eser kirî û gelek tişt wê diyar kirî. Belê. Zemanê Şêx Nasir û berî wî û Belê. û her wisa yanî tiştekî êsiya xwe manayê û kevniyatiya wê. Yanî wisa tê te nasîn êsiya. Îhtîmal e di vî wextî mesela gelek jê dibêjin ku êsiya gundekî hedîth e yanî nû e peyda bûyî. Na, gundekî gelekî kevn e û girêdana wî bi ata wekî Şêx Nasir we heye û kevntirîn û heye wekî ev qeseta hatiye gotin di Meshefa Roj de ew şik Meshefa Roj yanî em tê te nasîn ku Meshefa ew Şems ew kîtabê Şems yanî ku wek kîtabeke kevn ya dînê êzdiya. Yani hindek mesadira de meselen hatiye gotine ku kevintirîn gundê Êziya ebe Êsiya. Ak mesadirê meselen ku Enwer Mayî ew jî îtîmad wa ser Meshefa Roj kirî wa gotî ku new kevintirîn gund e Êsiya. Fi'len yanî wê heyl zemanê Îskender el Meqdûnî ev kîtabek yanî ku tarîxeke hedîth e bes ku em ê li behsê ku zemanekî gelekî kevin dikeyn ku Êsiya hatiye. Teban Êsiya gelek carî ba neqel bûyî hatiye sotin wa rabûyî wa ji ciyekî hatiye ciyekî. Ev nîşana mezarê mesela em bêjin nîşana Adem, Memê Siya ve nîşana Adem a ku bêjin û ê berî me gotiye, bav û bapîrên me gotiye ku ev nîşana Adem a. Belê. Ja madem nîşan nedim girêdanek we hay pê ve. Rast em bêjin bes ew berî niho mesela li nen ciyê niho wê vetir bûye. Fermana da dera da wê hewl bû û hêdî hêdî şeş ciyê wê xeyr bûye. Belê, dest xweş. Muxtareke serêşte pên. Mam Hecî dibêjtin ku heta niha bi tirş çendîn sal e yanî hêşt minteqa we nehatiye senetkirin. Hûn wekû muxtar we çî pêngav havêtiye ji ku ev erdê te bêne senetkirin û xanî te bêne tapokirin tiştê di wê. Bawirka yanî em hewlî bi xêr hatin ava dikin, bi xêr hatin ser çava hatin wek zehmeta wekî şeya Tahêre. Yanî bi rastî gelek carî kombûne û erda me ya got çi hal û meselê me ev e. Yanî heta niho rast e Ebû Hecî dirust got. Yanî niho malê me ne ser navê me ne bi rastî. Ne tapo kirî ne ser navê me. Yanî çi dibit gelek gunda jî ne tapo kirî bin. Bes yanî ew her dibêjin înşallah dê tapo kin dê tapo kin bes heta niho çûyî diyar nîne. Ew çênebûye heta niho. Bes wekî wekî xizmet xizmetê bo wek gund bawirka yanî çû gund nînin kêmasî têda neyne. Yanî kêmasî her wê teyne. Bes li gundê me elhemdulillah yanî ez bawer dikim yanî hûn hemû çi dizanin gundê me bo xizmetê yanî xizmet we hatiye kirin ne ku nehatiye kirine bes her kêmasî wê teyne. Belê. Yanî me niho alî heye gundî heye me çend careke em telib dikin yanî ku bes şebeke avê bo me pişte wê derkê. Yanî ku mecal nakevtiye ku xeta şebeke avê bo me pişte alî wî non. Şer'ê me binda rasta nîveka gundî û ser re şer'e ser re yanî hemû wê dikirîne şer'e û ew dirust in û dikevin bûyne ve yanî ji tira bûn û ew bûn rast e. Bes ji binya şer'ê û binda hêj fer'ê me xirê diaxin rast e. Yanî ez dibêjim heta kêmasî wê teyne bes bi bawirka yanî xizmeteke baş ku hatiye kirin ne ku nehatiye kirine çi ji aliyê xwar ve çi ji aliyê jor ve bit û yanî her erdekê hebe ciwamê re Yanî hindek alîkariyê bo me hatine kirin. Wekî dî şikka, wekî gotî mizba min ku ez muxtar im, yanî şolê min jî ew e, yanî ez alîkariya gundiya radibim. Yanî şolek li hikûmetê hebit, xwedê neke êk bête girtin ez pê ve biçim. Lê piçûk daxil nekirine bit ez çim. Yanî eqil zewac bin ev tişt û mişê tu şola muxtarî hikûmetê ve digirêday ez bi vê xizmetê radibim. Belê. Belê, gelek spas. Şêx, tu weka bo me behsa mezarê gundê Êsya bikey, çend mezar li hêrke heyîne û Gundê Êsya, Êsya wekî ciwamêra gotî no eqdem gund e û gundekî qedîm e û ji qedîm de ev gund e î kewin kiriye teqrîben ewaîlê yanî ê tê de sakin bûyîn. Binemalê tê de vî gundî de meten sakin bûyîn. Binemala Micêwriye, Micêwriye, Mice a Micêwra wacîbatê mizara rad bêt, îd û erefatê rad bêt, xêr û şerê gundî wacibê wî ye. Aîla Şêxê Fexran e. Aîla Şêxê Fexran aîla babê Şêx Heş Ji babê Şêxê Şêx Reş, Şêx Reşo bigire û Şêx Nasirê bigire û Şêx Hecî bigire eva babê Şêx bûyne li gundê Êsiya. Aîle pê têt aîla Micê Şêxê Şerfedîne ne bab pêşîmamê babê Şêx e. Ew şik Şêxê Şerfedîne ne. Şêxê Xatûnê îd mewcûd in ew Şemsayî ne mewcûd in di gundî de. Piştî wan benemalek xaltî ne, malê çelwan e, şêxê wan Şêx Şims e, kevnê di gundî ne. Aîle pê tê aîle mala Cindiyê Qasimî Cehsanî ne, şêxê wan Şêx Mûsa malê Tfendiyan e. Malê Tfendiyan e Belesînî ne dibêjinê, Berbûrî ne, Şêx Hekarî ne, Şêxê wan Şêx Simayîl e û gelek aîlî dî îd mewcûd in di gundê Êsiya de dîsa li gel van aîla Heraqî ne, Dûşîvanî ne, Xetarî ne, ev ne kevniyet kevniyet gundî ne, Xaltî ne, kevniyet gundî ev ne. Ji bidaya yanî kewna gundî ev ayîne hemû têk daîş bûyne û laza kirîvê têkin û axirê tê têkin û û halê wan êk. Yanî heta nû ev eşîretê te gotî ev binemal ne mayîne heta nû yanî hemû çoyne. În mewcûd in lazar în mewcûd in kevnêt gundî ne ev aîle hemû. Vê taliyê mesen hindek aîlêt mesen hatin hewêrî hatin dûşîvanî hatin. Gel gundiya dîsa eyş bûyne wekî gundiyan ne halê wan bi halê gundiya hemû ye. Belê. Belê. Tiştekî din e. Bes mamosta ka tu me pirsyar şêxî kir ser mezarat ka bo me behsa mezaratê gundî bikin. Kem bikim ne. Mezaratê gundê Êsiya du nîşanet lê heyn. Her du nîşana tuwafayî tête kirin. Ê ku li serê gundî bêjnê nîşana êzî tête naskirin, nîşana êzî ye. Yanî geleka gotiye çavrêna, koçeka, gotiye ew nîşan nîşana êzî ye. Û mezarekî nîşaneke dî ay nîşangaheke dî ay li bin gundî re bêjnê mezarê Memê Êsî ye. Ew şik tête naskirin li wextê bav û bapîrên me gotiye ku ev e nîşana Adem. Û gelek jî dibêjin mesela Dirûza Xasa de navê Memê Îsya nehatiye dekirkirina. Dirûza Xasa de bo jî nehatiye dekirkirina şengû nîşan Adem e nehatiye dekirkirin Dirûza Dirûza Xasa de. A va nîşana Adem e. Yani gelek jê mesela gotiye ku nehatiye dekirkirina Dirûza Xasa de. Bija ew nîşana ev han her du nîşanên gundî te tuafê tuwa têne kirin, tuafa Memê Îsya tête kirin lazim yani Bite musadif bitin heftî gulanê. Heftî gulanê li hêra gulana şemsî bi hesebî teqwîma êzdiya em dibêjin teqwîmê şemsî taban teqwîma mîladî wa pêş yavê de bi 13 roj e. Yani lazim e bite heftî gulanê yani lazim teqrîben heft 20 bite bîstî heyva pênc 22 heyva pênc vica ev guherîna navbeyna ew cewaziya navbeyna teqwîma Rojê de û teqwîma mîladî de têlet ku meselen carna xeyr bitin. Her wer wa duşemboyê de. Eva tawafa Memê Îsiyayê marûf e, nîşana Adem e tê tekirin wî wextî. Tawafa kedî heye dibêjinê tawafa nîşana Êzî, em dibêjinê ke gundî dibêjinê tawafa nasî, bête nasîn tawafa şexsê sergundî ye. Nîşana Êzî ew tawafa piştî hingî mubaşereten piştî tawafa nîşana Adem ve îniyekê bizdebit yanî duşemboyê dê bite Heta îniya tê tiyayê teqrîben deh roja ta 11 roja piştî wê ew şik wat îniyê de. Belê ez bijim zan bîreke wekî bi hewdekê ew ya çi ye êsî ez min belê heka bi me behs bike ew belê. إضافة إلى أن نشانة قوتين سيدة سيدة قاسم شخص سەر گوندی مەمێسیا نیشانێت گوندی دیسا دوێت هەین نیشانە مەلک یا شێخ مەند گوندی وا هەی نیشانە مەلک فەخرەدین گوندی وا هەی العائلة مالا شێخ ناصر نۆ حاليا شێخ شەمۆ مجێورێ وێ نیشانەیە نیشانە گوال شەرقێ گوندی دێنێ نیشانە یا کانی بایێ کانی با ئاڤا کانی بایە سبحان اللە هەرچی ئینسانێ ێ مەتەن لەشێوی بایک بت بایەک بت تشتەک بت تێن ش عالەمێ حەموێش بەغدایێ تێنش موسل تێن شەرق و شامێ مەنتەقێ تێن تێنە نیش تێنە وێ نیشانێ وێ ئاڤێ لەشێ خۆ پێ شۆن زازەی زادەکی خەفیف گەل خۆ تینن زیارا وێ ئاڤێ دکەن ئەو ئاڤە سبحان اللە ئەو یانی سبحان قوتا رب العالمین پێ ساغ بەێ بەێ مامۆستاکە مامۆستای تو ئەم بینە ئالێ پەروەردەێ بە یعنی گوندێ سێ چەند مەدرسە لێ هەینە و خەڵک چاوە یعنی تاقەبەلە مەدرسە کەتن خەڵکی گوندی بژین. بەێ تەبعەن پێشی خێرات ناوەت کەین و دەستخۆشیێ لوەت کەین و تایبەت بەرنامەی وا بەرنامەی مۆرکردن ئێسیا تەبعەن کەم بەرێ خۆ بدەینێ وەک تاریخێ ئەز بژم تاسیسا مەدرەسە یا ئەوەل یا ئێسیا هاتیە چێکردن ساڵ 1952 هاتیە چێکردن ئەوەل مەدرەسە ئەز بژم ئێکش مەدرەسێت هەرێت کەبن المنطقەی لوی وەختی تەبعەن بینایە نەبوو چەند خانیکێکیت ئاخێ یەکیش گوندی ئەز بژم خەلکێ گوندی بۆ ئەوی هەندێک دوسێ خانیت ئاخێ چێکردن و کرا مەدرەسە و بەردەوام بوو یانی مەدرەسە هەتا هەتا بێگا بێ تاوان هەتا ساڵە بەری 2003 بەری 2003 بەری ڕوخاندنە ڕژێما سەدامی دوو مەدرەسە هەبوون لە ئێسیا عەفو مەدرەسەک بوو یانی ناوێ مەدرەسەش مەدرەسەت ئێسیان ابتدائیە بوو پشتی 2003 پشتی 2003 دراسە کوردی هاتی مەدرەسە شەتڕ بوون تەبعەن و مەدرەسە عەرەبیش یا کوردی ڤە بوو مەدرەسەکە دی هاتە چێکردن تەئسیس کردن ساڵا 2009 گوتنێ وەکی نوک ئەم مەدرەسە ئەم تێدا قوتابخانە ڕێهات یا بنەرەت. Eva medresa nizbaya Kurdî. Taban zaîden medreseke dî jî hate çêkirin ew ji qutabxana ferheng taban. Qutabxana ferheng piya nizba dirasa Kurdî û qutabxana Rêhat. 2015 qutabxana Rêhat ya em ku em dijîn ya dirasa Kurdî dîsa bûa thanewiye navê hate guhertin. Bûa dua navinciya Rêhat ya têkel. Nizbet teleba yanî ku meselen qesta medresê dikin taban sal bo salê kêm dibin. Eger çi yani kêmbûna eger egerê kêmbûnê gelek egerê tên bes egerê herê mezin ez bawer im hatina hatina tî DAIŞ hatina tîroristên DAIŞ li sala 2014 û paş da xelkekî yanî hest bi nearamiyekê kir wekî dibêjin baweriyek nema xelkekî qesta xaric kir. Yani ev derveyê welatê derveyê çona belê belê çona ji derveyê welatî tesîreke mezin kir û me îhsaiyê tên beyanatê tên yanî 2014 15 Talebên me nêzîkî 280 talebî bûn. 2015 16 kêm bûn, bûne 200 û teqrîben bîstek. 2016 17 hêşte kêm bûn, bûne teqrîben 181. 2017 18 heke em berê xwe bideynê par yanî sala par talebên me teqrîben 170 mabû, 160 mabû, 65 heftiyek. Îsala teqrîben 150 taleb me heye. Yanî sal bo salê û ez bawer im heker ev hicra yanî rêya vekirî ba û berdewam ba, ez bawer im hêj te dê nizbe hêj kêmtir lê hat ba. Belê. Yanî bêjin heke bête bîr heke te melûmat ser hebin ewil mamosta hatiye Êsiya kî bû? Li sala 1952 yê ewil rêveber û mamosta ez bijim li Êsiya hatiye Xelat Hido digotinê, Ustad Xelat mamosta Xwedê jê razî bi Xwedê bi rehmî ço bi rehma Xwedê. Ne xelkê Behzanê bû. A. Û ez bawer im pê re dikî gotinê mamosta Hesen Çavşîn ew jî ew jî rêveberê duê bû li vê derkê yanî wek mudîrê medresê û gelek yanî gelek çalakvan û rewşenbîr û kesanê jêhatiyê ji van van medresa xerc bûn, mihamiyê xerc bûn, diktorê xerc bûn, muhendisê xerc bûn ji van medresa yanî berdewam êsiya teqrîben dikarîn bêjîn kaniya rewşenbîriyê bûye û kesanê jêhatiye em behsê bikeyn wekî Ustad Xelef rehmetê Ustad Xelef Ebû Cewdet ew êk ji wan rewşenbîra bûye ku meselen Li vê medresê xwendî her dîsa rehmetiyê Ebû Wesîme Şemdîn, Şemdîn Xidir ew ji nefsa halê mamosta Ebdulezîz Hisên Ebdullah ew ji êk ji wan ev ê ku dibêjin ev ê dikevin ku xerc bi vê medresê ev e hemû û zayîden gelek doktor û muhendis û ew me nevê navê dixireka bêjîn em niqarî navê dixireka bêjîn çunku mecalî kêm e. Belê no çi pê divê bo medresê te bête kirin? Mesela wek tu mamosta medresa çi bête kirin ji alî hikûmetê ve da ku bitir piştevanî ji bo bête kirin û Xwedê taban ekîd ekîd rewşa ya ya dirasê û ya tedrîsê wan ber û paş ve paş ve çûnê çop rastiye ve çend sala. Ew jî eger gelek eger in. Egera here mezin ez bînim Qeyrana aborî ya bi ser Herêma Kurdistanê ve hatî û wez'ê mamostayî lehwaz bû ji nahiya aborî ve eva yanî tiştekî gelekî mezin e. Tesîreke mezin li talibî kir û li mamostayî jî kir. Wextê li mamostayî kir ekîd tenasib wekî dibêjin li gel tesîr li talibî jî kir. Çimkî mamosta qudwe ye bi rastî. Wextê mamosta qudwe bi beramberî talibî, wextê talib qutabî li wî mamostayî birênd wez'ê wî yê madî hosayî lehwaz e û çû bi re nayê tekirin ji aliyê hikûmetê ve. Ez dibînim ew talibe jî dê hest bi kêmasiyê ket û dê bînî ez dibêjim pûtê hinde bi dirasê naket. Belê mixabin yanî her welatek em bînîn bitir girîngî dide mamostayê da ku ew welatê wî pêş bikeve. Yanî gelek welatê pêşkeftî xir ser pişta mamostayê bûn ser destê mamostayê. Ekîd li herba herba alem. Yanî ev ev qêrana hatî jî kartêkirineke xerab bijîn li mamostayê kir hem li aliyê perwerdê û zanistê jî. Ekîd li tu axiftinî li sal piştî herba alemiya duê wextê li Yaban Hûn hemû ez bijim gelek eşwe guh lê bû. Ewan sê tişt dane ber çavê xwe. Gotî mamosta hesane da mamostayî, hesane dayê û sulta qedaî dayê û ratibê wezîrî dayê. Ev ê wadih yanî hemû kes dizanit ev ê tarîxê de ye mewcûd e. Gotî da em dê çawa pêşkevîne û careke dî welatê xwe ava keyn. Ewan ewil bi terbiye û telîm girt. Terbiye û telîm esas wekî dibêjin bunya tehtiya her miletekî terbiye û telîm e. Eger terbiye û telîm nebit ez bawer im ew gelek dibêjin heger terbiye û telîme bi xêr bit ew welata û fesad nebit ew welata hedê herî bi xêr bit. Herî pêşkeftiye şi. Belê. Dest xweş mamosta. Xweş te. Zema heka tu bo me çî te te bîra te ji kevin da li êsî çî nexweşî we dîtîne vî gundî. Heka tiştekî li bîra te bête nexweşiyek li bîra we hat bitin. Nexweşî çawa? Çî nexweşî ma mêj de yanî qedîm û zeman de çî bête te bîra te nexweşî. Tiştekî nexweş we dît bitin ser emrê xwe. العفو طبعا عراقي خلي نخوشا ديتي بس موضوع ما سر ايشيا تاريخي ده. بله. تاريخك يا باوري يعني موثوق. وطبعا يك مصادر. يك مصادر. بله. مثلا اسكندر المقدوني رحلاتي تدا وان بيسي طبعا أي شرك كر القل ملكي فرس دارا عن أجنبي بجني داريوس البي قومي كتابك ابناء قدنقن وكل دهو كل حمو مكتبة هاي معركة جوجميلا. جوجميلا. أو خو معركة قومية قومية برمهتي. هنجي بو اسكندر المقدوني ملكي فرسش كاندي. المهم موضوع ما ايسيا او هنجي تبيجت رحلات خودات بيجت اسهات ما ان سبنا يعني سبنا ما يزيبون مؤكد. واسهات ما جندي بيرستق أب بيرستكاما آبك بنابو دنك يليبو قديم التاريخ بيرستق. وتبيجت أسهات ما جندي أسيان نئيسيان أسيان. أسيان. وأبا الرحلات اسكندر المقدوني لا يعني بيسيا. ودبت إيك بيجت باشا هبون هنجي إيزدي اللي أختي أم دي بيجني بلي. مصادر تشينا تشكدر بينا بين ما أولا معبدك خطأ إلو خطأ تاريخ إلو ما معبدك وهي مدينة بابل الجركت بجنة لول بورتسيبا يمسلط السرحلة بجنة معبد إيزيديا. الوقت نبوخذ نصر. أعطانا موجودة. خطأ إلو هي موجودة. بلى. أو معبدا بشتي مرنا نبوخذ نصر وهاتيا ليكرن. كيالكري نابونايت. وأو معبد خطأ إلو علماء الآثار ومستشرقوا أو تشني خطأ إلو يدانا بالضبط معبد إيزيديا. دليل إيسيا مثلا نتابع يحليها بس طبعا هجرك هوش مدينة بابل مو مدينة الحضر، حضر موصل يعني جنوب موصل يعني. بلى. فالحضر دو مملكة رئيسية هون الحضر. مملكة مدينة الشمس مملكة روجي روش تشتي هو ديار بين أو مصدر رئيسي وعبادتها إزدياها. يعني باقشترين تشت البعر دي خدي الروجة وإزديا هو الروجة عويل شم إزدي دينكي كبنا قلبا مصادرة موثوق. وأول مملكة تشيد مدينة الشمس حضر عربي بيجني مملكة إيزيد يبو والبر مملكة عربا يبو. وأول مملكة التاريخ عربا تشيبوي عربا يبو. عربايش تسميك بزماني سرياني. بله. يعني مملكة عربا وبيني عربايا وكي بيجنما دسنايا أوصى. فدليل قطعي بين إيزياتي هبو الكردستان أما طبعا كبنترين جندي إيزياش ختارة بين علماء الآثار بيجني حتارة أم بيجني ختار منك أو بيجني حتارة. المهم ديني إيسيا. إيسيا طبعا أف نشانة دوان بريزابان دواميرا بوتين أكيد نقلك تكونن يعني أوان تاريخ دانا دوسة سالكي سياسة سالكي بس با مؤكد إيسيا بري ميلاد المسيح قبل الميلاد. شنو اسكندر المقدوني قبل الميلاد. بله. وطبعا مير عمري معروف المدينة بابل سي وسيصال عمري في قمة الشباب جيلبو. فأف إسيان أو بخو ذكرت الرحلات المقدوني بين أسهاتنا بان هرسي قندا ذكرتك إيه سبن إيه سبنا وعفو دوباره لكن مصادر تأكيدية تاريخ مصادر يعني مؤكد بريوانش أكيد أكيد, أكيد. بس أبا أول مصدر ما هي رحلات المقدوني. وطبعا علماء الآثار مكتبك هو المسلم طلع وسر كتب يتوان مكتبك هو المسيل تقريبا منطقة دواسة. أكد كر مصادرية آثارية على أن إيسيا أو الديانة الداسنية آن إيزياتي. Evne ma la yequl 3500 heta 4000 salî em mewcûd bûn. Bele, dest xweş, spas. Mamosta ka tu bo me behsa jîr û jewara bijîn jîr û jewara gundî pê çi ser çî eyşin ji alî zîraetê be ji alî bazirganiyê be ji ka çi xelkê gundî çawa de Li destpêkê de yanî berî hemû tiştî berî medreseş li gundî peyda bit meîşeta gundî ser zîraetî bû çî heywanet xudan kirin çî çandinî kir baş Genmî û cehî û nexka û baqilka û nîska û ev derametê di ê çandiniyê. Pêşiyê de heywanetî kolan erdê xwe cot kirin heta destpêka bîde sittînata yanî salê şêsta terekter peyda bûn. Gundî terekterek hebû erd terekterê tajotin. Û tetewur çêbû yanî zîraî tetewur çêbû derase derkeftin direkter zêde bûn dirûne berê daskê û qeynaxa bû û cêncerê cêncer dikir û felaha bi xwe dêra qotê xwe pê xirt kir û meîşeta wan ser vî tiştî bû. Belê boçî dibêjin yanî dibêjin berê geleka xweş bû bigorin zelamê mezin dibêjin berê geleka xweş bû çoyna dirûdna genmî ya çoyna nehka û nizame çî yanî hindek stran gelek digotin û keyf û xweşek diborandin û guhingî xweştir biştino. Meşakilê dinyayê kêm bûn. Îlam hinde neyeza bû ku mirovê gudariyê kirba ku Dibêjîn li Sînê mişkîlek wa çêbûyî. Ê niho di lehzata mişkîle wê çêdibin li Cinûb Efrîqya an li Cinûbî Emrîka wê yanî hala nefsî bo însanî wa yanî nexweş dibit. Nefsîyen ney mirtaha. Taban berê gudariya tiştekî nedikirin. Çon şevbêriyê tê ku du qeset bo gotin êkî qeset bêj Di nav wan de qesed gotin şevbêriya xwe dikirin û serê xwe dana nivistin roja dî sibehekê şebeqê diçûne ser şolê xwe û her ev yanî wekî ev rotîne. Belê yanî ev 20 mala ji televîzyonekê hingî nebû. Nebû radyo kêm bûn yanî ji deh mala malekê radyo nebû. Televîzyon her tê te bîra min televîzyon li gundî nebû. Kehreb nebû. Yanî min medrese we xilas kirî şeşê îbtîdayê. Kehreb li ber fanosê û lampa me ya xwendî. Belê, dest xweş. Mamoste tişteke bo me behsê bike elaqetê te wekû gundê yê siyel gel dorman dorayê çawa ye? Elaqetê te yê îctîmaî yê civakî. Elhamdulillah Taban pêşekê xêrhatina qenatê Badînan dikeyin. Îlaqatê me îctîmaî elhamdulillah em gelek mirtahîn tiştek navbera me de nîne em hemû wekî birayê têkîn. Mesela gel xelkê dormandora we çî êzdî be, bisilman bit, mesîhî betin. İslam, mesîhî şê ke îlaqatê me gelek baş ê. Bo îda û era Îd û erefata kirîbê me hemû tên ji Almemanê ji Êsirnê ji Me'edê hemû têne îdê me em çîne îdê wan. Yanî bêjin elaqatê te civakî gelek baş in gelek. Belê elhamdulillah elaqatê me gelek baş. Êsiya yanî ku tehlîlê kiriye ku êsiya bo çi dibêjine êsiya ew şik ku ciyekî ji kevin de beşer lê lîsiya ye lê yanî ku lê akincî bûya ji ber hindê dibêjine êsiya. Wiha tê dekirkirin ku di mesadê tarîxî de ev rêya Duhokê şareek lê çêdikirin ev şareek ji Duhokê Mintiqeke û nêzîkî wê be camia Xorkî. Hindek ruqemê tênî û atharî dîtin yanî lê yedek kirî û navê Êsiya tê de berî hezar salî berî zayînê. Yanî ku li mana wê gundê Êsiya gelekî kevne wekî Seydayî ji gotî ku li zemanê Îskender el Meqdûnî qaîdê wî hate dekirkirina Êsebin Êsebna û Bêristaq û piştî hingî dekirkirî Êsiya mana Êsiya ye kevn ye gelek hebûye wî wextî ji ku ew yanî ku manayê Êsiya lê Îsiya bûye ew beşer lê akicî bûye. Durist e. Hêle şik teban Êsiya gelek carî mesen atharî hatîne misteşreq hatîne wekî nik babê Şêx Şêx Nasir hête dekirkirin hêlê Hêrnê Layar yanî wî risalek va nivîsî taliya kitaba xwe ew kitaba gelek. Êzdiya ku îtîmad ser kiriye xasatan muelefatê hatine tebe'kirin ku li gel danûstana wî li gel babê şêx û çona wî bo ziyaret û çawa tiqûs û merasîmê xwe dikirin. Mamosta. Belê, bînerê ja niha jî dam hûn evê raportê bînin ku li ser seredana bijîn xwişka Nadiya Murad bo Lalişê û pêşwaziyê kirina wê ji layê nûnerê Mîrê Êzidiyan û dîsan jî ji layê Babê Şêx û Civata Rûhanî û dîsan jî jimareke mezin jî rewşenbîrên Êzidiyan ku li Pirizgeha Laliş hate pêşwazîkirin û morkirin dê berdewam bin. Nadiya Murad ew keça Êzidî û yek ji qurbaniyên terorîstên DAIŞ piştî welgirtina Xelatê Nobel yê Aştiyê seredana welatî diket. Ev û piştî seredana Şingalê kirî gehişte Pirizgeha Laliş û ji layê nûnerên Mîrê Êzidiyan û Babeşêx û Civata Rûhanî û perlemantarên Êzidî li Perlemanê Iraqê û serok û endamên Civata Parêzgeha Mûsil û hejmareke mezin ji Êzidiyan hate pêşwazîkirin. Di preskonferasekî de nûnerê Mîrê Êzdiyem xêrhatina keça Êzdî Nadiya Murad kir û dîsan pîrozbahiyên welgertina Xelatê Nobel yê Aştiyê jî kir. Xwedê mezin îro bi navê Mîr Tehsîn, navê Civata Rûhaniya Êzidiyaya Bilind, bi navê hemû Êzidiyan em pîrozbahiyê li xwişka Nadiya dikeyn bo vê caîza standî. Û em îstîqbala wê dikeyn li vî cihê pîroz Lalişa Nûranî. Îro xwişka Nadiya eve çar sal û sê heyv derbas bûn bû remzê tedhiya miletê Êzidî. Vê qurbaniyê van jina Şingara Çoyî hemû ka çi bi serê me hatî ev xwişka Nadiya Bû remzê tedhiya Êzidiya. Me divêt li hemû mehafilê diwelî, li Ewropa, li Amerîka, li Êzidiya, li hemû dera dîfaê ji hiqûqê Êzidiya biket. Ji lê xwe ve xwedana Xelatê Nobelî Aştiyê Nadiya Murad behsa kar û çalakiyên xwe û projeyên li ber destê wê kir û herwesa behsa egerên li nevekirina rêya Şingalê û Duhokê jî îna ber çav. Îda we hema pîroz bê. Ez gelekê bi kêf bim. Îro ez hatîme ber Lalişê ve piştî ve sê sal ez nehatîme vê derê. Gelekê ihsasekî xweş e ino tê derkevî û tê qediya miletekî kamil û bi hezarê cina bi xwe re bibî û tu vegerî bi serbilindayî a Şingalê û a Lalişê û Iraqê û Kurdistanê ka Me rîsala xwe gihand û me dengê xwe gihand û muanatê xwe gihandine alem û kir alem hemû bî bihisê xasten aliyê jin û keçikê tê êzdiya. Ez gelekê wekel bîra min de bû ji roja berî ino ez Nobel cayîza wê bînme vê derê êzdî hemû pêk re em ê mustehiq bûn kem pêk re îhtîfalê vê Caîzê bikin û bi resmî ji ba hikûmeta Iraqê wereqa ji me re şandin. Duh em çûne wê derê muşkileke wan ji binî nîne. Hikûmeta Kurdistan jî got got em ê got em em ê vekin. Piştî duh em çûyîn hate girtin em dîsa tewasil bi hikûmeta kak Nêçîrvan û kak Qubat û Mesrûr re em peyivtin. Got ê re karî dî belkî isbuekî li nêva me û Iraqê de bel ser ne ser me ne ser Êzdiya belkî ji ber wan gundê Ereba wan û îşele zû wê ê vekirin. Dê te zanîn ku li roja dehî 12 2018 keça Êzdî Nadiya Murad xelatê Nobelê Aştiyê welgirt ji ber ewê zulm û zordariya bi serê wê û Êzdiyan de hatî û Nadiya Murad ragihand ku xelatê Nobel dê hindek projan pê dirust ket. Ekrem Derwêş, Badînan Saat, Pirizgeha Laleş. Belê muxtar ke tu ba me bes yanî gazinda dikin ku şerîka ev şerîka naftê bêjîn hinde herîkeriya we nehatiye kirinê yanî bes dîkol bo we ye û xelkê we nehatiye damezrandin tê de ku tayîn kirin tê de. Belê belê rast e yanî ev dîkola rastî bi ser me de têt û zererê bi me şi dikin neku gelek carî me telefona ya şerîkê ji xwe kiriye dibînî dîkola wê geleke pîs e û bi ser gundiya de têt yanî bêhneke geleke pîs e xazê ye. Wekî dî em faydê faydê yanî em em jê bikin û di bawer ket yanî nêzîkî deh 15 20 amlekî me wê lê şor ket niho yanî ne bitir yanî heqê me ba min gelek carî wa pisyar kirî min gotiye wan şik yanî teqrîben 60 betala min li gundî heye yanî 60 betala heke deh betala lê şor bikin kêm in mana ne ne gelek in. Yani wurkê me wezaret li maliyê ye. Ê peha kar Na na kar erdê me êk senede ku qaqanî me pê nîne. No rast e me qerebûna ewê dixwe standîn malê dixwe standîn tawîza dayîne me wek eqarî. Bes çû kitab resmî û ew me peyîn bes nîne senede pê. Bêje ew dibêjin dê seneda çêkin yekengî çêkin em nizanîn. Û gelek memnûnî ji we û em sopasiya we dikin. Te dest pê bikin peyva te dimayê çi ye? Em ji te dest pê bikin. Peyva te dimayê tu çi ye bêjî? Kurt. Vallahi wekî muxtarê Ebû Hecî behsê kirî yanî ku fi'len erdê şerîke we erdê di me de nêzîkî erdê şerîketê de 200 donem bitir e. Ve harîkariyek li gundî umalên şol kirvana gelek tiştê heyî ku rast e nisbeke kêm dayne şolî bes pa me divê te bitir bet êt ma êt baedê êt menteqê îstîfadê jê bikan her wisa donemê dibêristekê dikeftîne berê Êt behadê êt keftîne berê yanî mefrûda herîkariya vî gundî ku dike şerîka çûna meselen ku malê direxa Erbîl bînê direxa Zaxo bîn yanî mefrûd ê têre dide wekî dî şik şarê gundî hindek bi teyne yanî rast miqawele wê çêkirîn wê xirab bûyne gelek jê ev ferûê di nav gundî de wê xirab bûyîn ev ya navbeyna ma û şêxan û behadê şik yanî gelek resîfê tune durustin mefrûda ew ji hat ba çêkirin wek Xizmetguzarî Dest xweş spas memnûn. Mam Hecî peyva te dumayê axifina te dumayê çi ye te çi heye bêjî? Walla hûn gelek bi xêr û silamet hatên û ez memnûnî we me û ev derfeta da me û ciwamêra û walla em daxwaza xwe ji hikûmetê dikeyn û hikûmeta herêmê dikeyn ev telebên me kirîn me tiştekî dî me me divê serkeftî bin bes ba dawêt me ev ê bes feqîr û jar şol bikin li vê şirîkê û vê ewê û me divê ter serbilind bin hûn gelek bi xêr hatin Alem bê kesb û kar namîn betal in, alen betal in, nîne biçine Erbîl şol nemaya, me ev e divê çeng û ev bîrnewê ser gundên me, heqê me ye em ewelîtirîn ji alemê. Hûn ser çave hatin û gelek bi xêr hatin. Şêx Eka axna te dimahiyê tiştek hebitin. Hûn gelek bi xêr hatin û ser çave hatin. Gundê me wekî me hema gotîn gundê me kevinî gundî ye, kevintirî gund yanî gundên minteqê ne. Û teawuna me ma gundî em hemû êkî xerîb di gundî de nîne. Hemû şêx û pîrê têkin, hemû axretiyê têkin, hemû kirîvê têkin. Tê elaqatê di me yê îctîmaî di gundî de maleke maleke yanî ye ya teqrîben em dibêjin ya xerîb di malê de nîne, di gundî de nîne. Axretiya kirîve pismama yanî êkî ew tê de nîne. Elhemdullah gund îtîfaq e û gund îtîfaqa gundî gelek e û Eleqe di îctîmaî gelek in û û em gelek pê yanî xêr hatin û serçave hatin û memnûnî ji hatina we. Dest xweş. Mam eke te axivina te dimayê çi ye eke tu axivî te çi heye bêjî dimayê ye kurtî. Walla daxwaza ya me xirra daxwazeke însanî ya exlaqî. Bên em meselen ev miletê me êzîdî bêjîn. Eve biraderê misilmanên, ewe felana we îla çî mu'teqedekî hebêt, dînek hebêt, me dibêt navbeyna wan mehebet û eman û û selam û em hemû birayê têkîn û çû ferq navbeyna me xira nayîne û em xir îbadeta Xwedê dikin. Dest xweş. Bitir nîne. Memnûn. Mamosta ka peyva te dimayî bizanî. La xiftina me ya dimayî me divêt yanî Miraqebe meşrûekî bête çêkirin ji qîbelê hikûmetê me divêt miraqebe hebit. Niha ev fer'êt me yê hatîne çêkirin bawer dikim deh roj temam nebûn trimpêleke çekê yê bi hemil bit cê tayirêt wê lê diyar bûn xirab bûn. Niho kêr nayên fer'êt me yê çêkirîn. Fe ev şirîkat ser me re behra bitir zerera wê Walma çend xazat û ew êt wêt êt sam bo me êtên. Mêşê tingvî êt alemê ê tingvî nî kes ne çû nema. Mêşek nema li gundî. Berê 200 300 şanêt mêşa hebûn êk ji nemaya. Û heke mitabea heba me viya ev Hicre betal ba yanî gelek wê teyn muhendis in, macistêr in, diktor in bê bê teyînî çûn ji bê wezîfe çûne xaric. Betala zaf bû. Dest xweş Bas ba. Dest xweş eka hûn bes kurtî peyva wê dimayê. Wellahî peyva me ya dimayî kê me 1980 donem metala eqarê me. Yanî subeyî pa Wizareta Dîfa'ê dê dê bêjit wela dê kema şiqê sekenî yan dê kema wek me divê çare kil. Vê metarîş bela metarîş me vekin yanî. Teqrîben hela xevna min ji wekî ya Seyda Êzêdo ya. Me divêt wextê hikûmet projekî çêdiket xwe bikete rê xwe dan yanî dîpçonek lê bête kirin da xelk piştêngî gazdê neket yanî daîmen proje têne çêkirin bes hikûmet xwe lê nakete xwe dan na temam naket nabete dumahiyê. Me daxwaza me ev e wextê hikûmet projekî li menteqekê çêdiket dîpçona wî projeyê bête kirin û bizand ke ew proje temam bûye an na û bi şakirê tûjîn da xelk kul û gazdê neket. Baş e dest xweş. Gelek memnûn ku îro kam li mêvanê te bûyîn em ê deng bikizin. Gelek spasê we dikin ku ev mêvandariya îro we li me kir ku em mêvanê vî gundî bûyîn, li Êsya bûyîn. Spas bo her bijîn mêvanê me ku hazir bûyîn hêrkeş rewşenbîra ji rîspî û maqûlê devera Êsya ku îro ka em li ser vê deverê axivîn û hêvîdarî ew daxwazên wan kirîn jî em li gel wan dengê xwe digihîne cihên peywendîdar ku destê harîkarê bihîne vî gundî ew arîşên wan bêne çareserkirin da ku careke dî ev gundeşek bête avadankirin bitir têrkeşek di maya vê xelekêşek bijîn gelek spas bo wan û gelek spas bo rêveberiya hola Lalişiya Êsya ku îro ka mêvandarê vê holê bûn heta çarşembe qedî hindek mêvanê dî min çavdêriya xwe dê.